Ӟечбуресь! Эфирын иворъёсын адӟытонмы, студиын Валентина Русаева. Нырысь вакчияк валтӥсез сярысь. Кун Думаысь депутат Андрей Исаев Россия азьмуртлэсь эм удысын коньдон ужпумъёс сярысь пуктэтсэ шараяз эмчиосын пумиськылыкуз. Элькунамы усьтӥськем 42 «Точка роста» центръёс пӧлысь одӥгез Байтэрек школаын. Кызьы мынэ та дыре дышетон уж, таяз возьматонамы. Туннэ 123 ар тырмысал Кузебай Гердлы, удмурт югдытӥсьлэн Ижкарысь синпелетэз доры буре ваён ужрад ортчиз. Туннэ видеоконференц-герӟет пыр Россилэн азьмуртэзлы Владимир Путинлы Удмуртилэн мерлык но экономика ласянь азинсконэз сярысь ивортӥз Александр Бречалов. Элькун тӧро вераз коронавирусэн висисьёсыз эмъянъя но через алонъя пуктэм уж сярысь, койкаослэсь лыдзэс будэтыны луонлыкъёс, волонтёръёслэн, медакадемиысь дышетскись студентъёслэн юрттӥськемзы сярысь. Озьы ик нимысьтыз ивортӥз шаерамы кунлык басьтэм дырысен 100 ар тырмонэн валче ортчытэм ужрадъёс, лэсьтӥськись сюресъёс, пуктӥськись школаос, нылпи садъёс сярысь. Кылсярысь, куинь ар куспын 110 ФАПъёс кылдӥзы. Нош 2022-тӥ арын Ижкарын выль аэровокзал огъет усьтӥськоз. Бречалов верамъя, лэсьтӥськон ужъёс федерал но улосвыл бюджетъёсысь коньдонэн гинэ уг мыно, пырисько ужбергатӥсьёс но. Пусйыны луоз Можгаысь йӧ дворецез. Ортчем ар ужбергатӥсьлэн ареныз ялэмын вал бере, федерациысь шаерамы 17 миллиард манет вуиз. 24 сюрс покчи ужбергатӥсьёс юрттэт басьтӥзы. 80 сюрс пала выль ужан интыос кылдытэмын. Нош туэ ар гуртоослы сӥземын, гурт улонлы саклык висъялом, шуиз Бречалов. Кызьы пусйиз Владимир Путин, лыдпусъёс возьмато: Удмуртия шонер сюрестӥ мынэ, вань удысъёсъя пусйымон азинсконъёс адӟисько. Валамон, вань кӧня ке могӟетъёс но, кылсярысь, ужтэк кылемъёслэн лыдзы йылэ. Пандемия азьын со лыдпус 4,3 процент ке вал, та дыре со 7 процент котырын. Та югдурез син шорын возьыны кулэ, шуиз Путин. Александр Бречалов Россия президентлы ивортӥз туэ вить школаос пуктыны кутскон сярысь но. Со Ижкарысь Столичной микрорайонын, кык Завьял ёросын, быдэн одӥген Можгаын но Воткакарын. Та ужпумъя ик туннэ ик Элькун тӧро Кун Думаысь Удмуртилэсь депутатэныз Андрей Исаевен кенешиз. Вань коньдонэн шугъяськонъёс, шуиз со. Но оскон вань, азьвыл аръёсы сямен ик югдурез умоятыны федерациысь ватсаса коньдон басьтыны. Мы действительно достаточно большой объём средств из федерального бюджета за последние три года привлекли на социальные проекты. Я хочу напомнить, это 37 детских садов. Это беспрецедентный объём за 2,5 года по факту. Плюс в этом году ещё 14 детских садов. Это совокупно строится, построилось и заканчивается строительство 11 школ. Кызьы шуиз Андрей Исаев, вуоно арняе дышетонъя Россия министрен Сергей Кравцовен пумиськон ортчоз. Отын ужпумъёсты шараялом, оскон вань, миым сямен туэ но лэсьтӥськон пуктэм радлыкъя мыноз. Кун Думаысь депутат Андрей Исаев Россия азьмуртлэсь эм удысын коньдон ужпумъёс сярысь пуктэтсэ шараяз шаерысьтымы эмчиосын пумиськылыкуз. Кенешон ортчиз паласькись висёнъёсты эмъянъя элькун больницаын. Россиын ӝыны триллион манет уксё висъямын луоз поликлиникаосын ужез азинтыны. 20 миллиард манет паласькись висёнъёсты эмъяны, шуиз со. Паласькись висёнъёсты эмъянъя элькун больница шаерамы нырысетӥез ковид-центр луиз. Татысь эмчиос нырысетӥосыз пӧлын висёнэн пумиськизы. Валамон, шараяськизы шугъяськонъёс. Соос сярысь пумиськонын ватытэк веразы асьсэос эмчиос но. Нырысь ик оптимизация. Тазалыкез утён удысын кулэстонъёс луыны кулэ ӧвӧл, пусйизы эмчиос. Тае валан вань. Солы луыса ик бадӟым коньдон висъяськоз поликлиникаослэсь но паласькись висёнъёсты эмъянъя больницаослэсь ужзэс азинтыны, вераз Андрей Исаев. Мукетыз юан — уждун. Табере быдэс кунысь эмчиос огкадь коньдон басьто. Азьвыл со улосъёсын висъяське вал. Но быдэстоно ужпумъёс кылемын на. О чём мы дискутируем с правительством? Мы считаем, что оклад должен составлять не менее 70% заработной платы, а надбавки 30%. Но они нам пока говорят 50 на 50. Вот, мы будем добиваться нашей линии 70 на 30. Хочу сказать, что в Госдуме сейчас обсуждается вопрос об организации санаторно-курортного оздоровления всех врачей, которые прошли через вот эту борьбу с ковидом. 18-тӥ толшорысен коронавируслэсь утиськонъя вакцинация Россиын вань улосъёс пӧлын кутскоз. Сыӵе косонэз президентлэн Владимир Путинлэн. Вордӥськонысен ужез мытыны ваньмыз дась, ивортӥзы Россия Федерацилэн кивалтэтаз. Элькунамы ужез кутскыны толшор пумын чаклало. Шаерамы нырысь 25 сюрс, собере 40 сюрс доза вакцина возьма. Нырысетӥосыз пӧлын прививка пуктылӥзы ковидэн черламъёсын ужась эмчиослы. Выль дозаос вуизы ке, кутскозы дышетӥсьёслы. Озьы ик уж мытэмын луоз МФЦ-ысь ӧнерчиос, мер ужасьёс, арлыдоослэн юртазы улӥсьёс, пыӵам висёнъёсын курадӟисьёс пӧлын. Собере итӥськозы вахтаен ветлӥсьёс, энергетикъёс, калыкез нуллӥсь-вайисьёс, юрттӥськет сётон удысын тыршисьёс. Вакцинацилэн куинетӥ люкетаз пыриськозы студентъёс но армие мынӥсьёс. Гуртъёсысь нылпиослы бадӟымесь луонлыкъёс усьто «Точка роста» центръёс. Удмуртиысь ёросъёсын соос али 42. Кыкез соос пӧлысь Алнашын, ёрос центрын но Байтэрек школаосын. Мукет дышетсконъёсын табере вожъяськон но вань уго. Та туала центръёсы луыса школаослэн ӟечлыко тодон-валан сётон луонлыкъёссы унолы паськытазы. Могу любойзэ возьматыны, кызьы мар со, любой тема сётӥсько. ОБЖ кабинетын бадӟым монитор но лобась интернет, выжыкылын кадь, шуо Байтэрек школаын. Туала тӥрлыкен дышетӥсьёсын ӵош ужаны быгато дышетскисьёс но. Малпамы ке, со озьы пурдамы ке шуса, со сэрыськоз шуса, мар со кулэ сэре? Со куке тоже сэрыськоз, мон валасько сое. Но если внимательно учкид ке со шоры, нылпиос дышизы ке солы, соос туж шумпотыса сое заниматься карисько. «Точка роста» центр чотын татын кык бӧлетъёс: ОБЖ сяна, информатика но технологиен кабинет но шутэтскон инты кылдӥз. Ваньмыз выль. Дышетсконнилэн тусыз ик воштӥськиз, шуак уд но вера, та огшоры гурт школа шуыса. Но валтӥсез — бадӟым луонлыкъёс дышетонын но озьы бере тодон-валанлэн ӟечлыкез бордын. Гуртын улӥсь дышетскисьёс, школьникъёс туж бадӟым луонлык милям басьто инженерной специальностьёсын ужаны, моделированиен ужаны, 3D-моделированиен ужаны, лего-конструкторъёсын, 3D-принтеръёсын. Таӵе ужрадлык милям гуртамы уг нуиськы вал ай. Ми нырысьсэ адӟиськом конструкторъёсыз, 3D-принтеръёсыз. Байтэрек школаысь дышетскисьёс сяна, татын тодон-валан басьтыны быгато Котныр но Асан дышетсконниосысь пиналъёс. Вожъяськон, валамон, вань уго. Байтэрекысь нылпиос нуналлы быдэ татын дышетско ке, мукетъёсыз четверть куспын одӥг пол. Ветлӥм вал кылем четвертьын, милемлы кельшиз вал, тоже 3D ручкаосын ужам вал. Соин али тани лэсьтӥськом детальёс, собере сое 3D принтерын поттыны мед луоз шуыса. Потэ вал асьмелэн но таӵе мед луоз шуыса, асьмелэн дышетскисьёсмы но мед быгатысалзы таӵе арбериен, выль оборудованиен дышетскыны шуыса. Пиналлэн азьпала улоназ али бадӟым инты басьтэ портфолио, пусъё дышетӥсьёс. Нош татын табере олимпиадаосын, пӧртэм пумо вожвылъяськонъёсын вормонъёссы эшшо но тросгес луыны кулэ. Уго азьвыл но, кылсярысь, «Кышкыттэм поглян» Россия конкурсысь трос пол гинэ вормонъёсын бертылӥзы, шугъяськонъёс кылдылӥзы ОБЖ-ен герӟаськем вожвылъяськонъёсын гинэ. Мынам огпол но адӟеме ӧй вал тӥни сыӵе ик ини, Гошаосыз ведь, кызьы маръёс со сыӵе искусственная вентиляция лёгких, инородное тело сюро, мар мон соосын карыны уг быгатӥськы вал. Нылпиослы возьматэме ӧвӧл мынам сое, соос огпол но адӟемзы ӧвӧл, Россие мыно но, мынам соос отын уже секытэ сюро. Али малпаськом, сыӵе секытъёсмы уз луы ни. Ми тоже мукет регионъёсын одӥг кадь ик выступать каром, малпасько. Ватсалом на, туннэ шаерысь ёросъёсын 42 «Точка роста» центръёс ужало. Нош 2024-тӥ арозь соослэн лыдзы 157 луыны кулэ. Лена Слесарева, Василий Хохряков, «Иворъёс». Нош Ижкарысь А-10 микрорайонысь выль школаын визьмо партаос пуктылозы. Со сярысь мерлыко вотэс бамаз ивортэ дышетонъя но наукая элькун министр Светлана Болотникова. Одӥг интыем ӝӧк нылпилэн ӝуждалаезъя юнматӥське. Собере отын вань портфель тырон ӝажыез, вылаз ик парта ассэ ачиз утьыны быгатэ. Сое тӥяны уг луы но, вылаз ручкаен, карандашъёсын гожмам пусъёс уг пуксё. Гуртлэн арез ялэм улсын туэ гуртъёсын интыяськем 140 пала трос патеро юртъёсын капремонт лэсьтозы. Тужгес но трос коркаосты выльдозы Камбарка, Завьял, Кез но Ува ёросъёсын. Чаклам ужъёс пӧлын липетэз, электроезъёсты воштон, корка шунтон сӧзнэтэз, ву гумыосты выльдон, фундаментэз юнматон. Таӵе ужез капремонт лэсьтонъя фонд арлы быдэ быдэстэ. Кылсярысь, берло куать ар куспын гуртъёсын 500 котыр трос патеро юртъёс тупатэмын. Соос пӧлысь 130-эз кылем арын. Вераны кулэ, сыӵе выльдӥськонъёс калыклэн капремонт понна дырыз дыръя уксё тырыменызы ортчытӥсько. Удмуртиын ортчем ар ӵоже федерал коньдэт чотын 103 семьяос улон интыен герӟаськем шугъяськонъёссэс сэрттӥзы. Та вакытэ ёрос администрациосын кайтарлы куриськонъёсты кутон мынэ ини. Соосты 1-тӥ куарусёнозь басьтозы. Балезино ёросын кун ласянь висъяськись юрттэт берло вить аръёс ӵоже 69 семьяослы сётэмын. Милям районмы но пыриське со программаос. Вить ар куспын ваньмыз 69 семьяос корка пуктӥзы, басьтӥзы, 39-эз егитъёс, кудъёсыз ужало, тыршо сельской хозяйствоын. Трос, конечно, кудъёсыз туннэ дасясько, лэсьто, лэсьтӥсько, но 14 семья, кудъёсызлэн паке документъёссы дасямын, соос пӧлысь ньыль семья егитъёс выльдо улон интызэс. 1-тӥ толшорысен ужасьтэм пенсионеръёслэн пенсизы 6,3 процентлы будӥз. Озьы индексациез лыдэ басьтыса, пенсилэн шоро-куспо быдӟалаез 17,5 сюрс манет луиз. Нош мукетыз воштӥськон трудовой книжкаосын герӟаськемын. Выль арысен кунысь вань предприятиос сое электрон вылэ выжтӥзы. Ортчем ар пумозь вань ужасьёс ас мылкыдзэс гожтыса вераны кулэ вал, кыӵе книжка соослы кулэ: кагаз вылын яке электронной. Элькунысьтымы 88 процентэз ужасьёс быръён пыр потӥзы, соос пӧлысь 12 процентэз электроннойлы дурбасьтӥзы. Для тех, кто вступает на трудовой рынок впервые, с 1 января 2021 года, к сожалению, выбора уже не будет. По умолчанию все факты трудовой деятельности будут вестись в электронном виде. То есть трудовая книжка традиционная, которая была ранее, для них уже формироваться будет только исключительно в электронном виде. Электронной трудовой книжкалэн трос умой палыз: со уз ышы, собере соин капчигес пенсиез пусйыны луоз. Пенсие потыкуз адямилэн вань ужан сюресэз онлайн адӟиськоз, пенси фондлы со умой ужзэс радъяны луоз. Туннэ 123 ар тырмысал Кузебай Гердлы. Удмурт югдытӥсьлэн, писательлэн, тодосчилэн Ижкарысь синпелетэз доры буре ваён ужрад ортчиз. Вероника Ваулина азьланьтоз. Мон кизисько гинэ, араны мукет муртъёс лыктозы, шумпотыса бусыосы потозы. Кузебай Гердлэн кылбуръёсыз чузъясько удмурт калыкез югдытӥсьлэн синпелетэз дорын. Туннэ 123 ар тырме Кузьма Чайников Кузебай Герд вордӥськем дырысен. Кезьыт куазь шоры учкытэк, дано муртэ буре вайыны уно калык люкаськиз. Со луэ одӥгез со нуналъёс пӧлысь, кудӥз законэн, катэн юнматэмын асьме памятный дата шуыса, о ведь, элькунамы. И со, мон малпасько, тоже луиз бадӟым инъет солы, Удмурт Кенеш огазеяськонлэн ужрадъёсыз, куке ми татчы котькуд ар люкаськыса сяська понӥськом синпелетэз доры, тодамы вайиськом солэсь, шуом, улон сюрессэ, солэн удмурт калык понна тыршемез. Кузебай Герд гожъяськись, тодосчи, фольклорист, удмурт калыклы югдытӥсез уно лэсьтӥз ас калыкез понна. Со удмурт, можно шуыны, что атай, кудӥз ке юрттӥз милям калыкмылы султыны, сайканы. Гимназиямы со данъяське Кузебай Гердэн, озьы ик ми нуиськом солэсь нимзэ. Милям вань музеймы, кытын нимаз, шуом, вань стенд, кудӥз сӥземын Кузебай Гердлы. Со сяна ми ортчытӥськомы научно-практической конференциос. Тани туэ нылпиос гожъяло исследовательской ужъёс. Йӧскалык музейлы но 2000-тӥ арын Кузебай Гердлэсь нимзэ сётӥзы. Татын Удмуртия кунлык басьтэм дырысен 100 ар тырмонлы сӥзем адӟытонын Кузебай Гердлы нимысьтыз экспозиция радъямын. Туннэ гинэ татын дунтэк экскурсиос ортчо. Шумпотымонэз, алигес музейысь ӧнерчиос Гердлэн улонысьтыз, солэн семьяез сярысь куд-ог тодмотэм учыръёсты шараязы. Очень многие страницы из его жизни неизвестны. Мы не знали долгие годы о том, что, оказывается, Надежда Антоновна и его дочь Айна проживали в городе Сарапуле долгие годы, вплоть до 1970-х годов. Элькунамы Кузебай Герд сярысь уг вунэто, озьыен, со улэ асьме пӧлын дано ужъёсыныз ӵош. Вероника Ваулина, Василий Хохряков, «Иворъёс». Туннэ понна ваньмыз. Ӟеч луэ, выльысь пумиськытозь.